Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú zoruriya hotá loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óilde 19 tarík, 1 mac, 2024, 2025. Te báiyain, hotá lori dar goi de, matá beci gorom ói giyói. Etolla. Ene duanottú eddur mo duanor mazé ze hol loiyóre boiccí, e hol loiyóre onorár muúntu agi guccá bezar no óiyo. Ar kessú zodi gorom sorot óile onoráttu hát zur gorí añí maf sai, onorá guccá bezar no óiyo. Ar hotá hoiyúm gorom, hotá hoiyúm de gorom, éçe honikiyór gat foijjé bóli hoiyóre guccá bezar no óiyo. Ze niki gorér, tar tar gat foribó de. Hás gorí éçe bútore zibá niki Saindafarar bera solimma asé, aijja ítara loiyóre moot. Uçá bera solimma, foila cúrut. Uçá zena solimma, sol zena solimma. Tui eéngorí ki sis ódde kiyólla? Ataullaré hótom goittó, ARSAré hótom goittó, náki tor zíyoré dóijje, náki tor maaré dóijje? Foila cúrut. Yar baade folanare mari felaiyé, dosonare mari felaiyé, dhoóñr dhoóñr mufti mari felaiyé, cék mari felaiyé, Ataullaye. Mane, Ataullaye tor maaré to mari fela óitto, tore baade. Tore biyaiyé de yíanolla, Ataullattún. Zoruri. Tui Saudi Arobor zobinot de tolla hári faijjós de. Tor endilla gal loiyóre. Tui zíyor hór al goddé manúic. Tui tor zíyor hór al goddé manúic. Bera solimma, toró hoóidde. Hás gorí. Tui uçá sólor nam daríyo hodin raikkós. Óine buraiyó bóli, buraiyó óiyos bóli hoór. Keéngorí zíyor hór al gos. Zenar fua zena. Eé? Ataullaye ki tor zíyore hom gorí goijjé néki? Náki tor maaré hom gorí goijjé dé? Tor maáttu adde tor zíyottu azzun ó fura néki? Tui eéngorí birbir ór kiyólla uçá? Fóñçi ma fuk óiye néki? Eé? Fóñçi ma fuk óiye dé né? Tui endilla beça óile, tottú zodi endilla koumolla muhábbot tákile, tui Bangladecór zobinot aiyóre Arkanor moidanot aisé na? Toré zodi tor maye eéngorí siriyóre zodi biyaiyé dé zodi óile. E bera solimma, zena solimma. Saudi Arobor zobinot tákiyóre eéngori ki sis ódde kiyólla? Ar golot tákiyóre zenar fua zena. Eé? E boinor loi gúm zoiyar fua, boinor loi gúm zoiyar. Kené de? Eé? Tottú ki óiye de? Tó mari felaiyé de ítarar báiyain asé de, kené de? Báiyain de ki goríbo de? Ki goríbi de tui? Ki abas tuilto? ARSA keéngorí hótom goríbi de? Tor, tui no, tor endilla 14 hándan yó ARSAre hótom gorí no faribó. Allattú hótom gora foribó ARSAre. Hotá buzí faijjón né? ARSAre hótom gora foribó de, Allattú hótom gora foribó. Turar nani endilla doiyos ókkole, zena ókkur ókkole hótom gorí no faribó. Yián mone rakís. Ei, tui eéngorí golaré thañi thañi kiskis ódde, hothiyal óire kiskis ódde. Ella kiyá dene ekkán bidiyót. Eé? E dene hoóidde gadar fua gada, zenar fua zena. Zodi 1 lak thiañ loile añáttu 2 lak thiañ lois. Zenar fua zena, añí nize ARSA. Añáttu loibi de. ARSAre baf dahá foribó ali. Ataullare tor boin diya foribó, ar noóile tor zí diya foribó, ar noóile tor maare diya foribó. 2 lak thiañ loibi. E fottar fo fottar. Bidiyo ekkán lamos, 200 thiañ dile bidiyo ekkán ene kiskisai kiskisai lamos. Iín hontú cíkkot de? Eé? Zenar fua zena? E bera Solimma, tui manúic no sinós né ki? Tui eçe mori zaibi goi de tálla, toré loot no faiyum de tálla ki sis de né? Eé? Toré loot no faile tor búor loot óile faiyum Arkanor zobinot. Hoi faribi, hoboror bútore hoi faribi. Hotá buzí faijjós né? Zenar fua zena, úñciyare tákis. Toré eéngorí hoóidde, zenar fua zenare. E bera Solimma. Asar boinnar mazé sólore zena goijjó de, mon forai giyó né ki zenar fua zena? Eé? Olotar zenar fua olotar zena. Ar tui óiyo de tor ma, tor nanarot tákite, tor bafe éçe zaiyóre gorí aiccé goi. Tor feçe loiyóre abar ór barit aiccé. Zenar fua zena. Eé? Ei, olotar zenar fua. Tui eéngorí kiskisór de kiyólla? Tui kiskisaiyóre hontú bala aribi de? ARSAr hontú bala aribi de? Tui zetó kiskisaibi, etó ARSA powerful. Tui har mata háte ham goijjó hoiyé de? Min Aung Hlaingor dular mata háte. E, Ataullaye tornán funda fua no. Ataulla tornán funda fua no. Tui ze niki, ziba niki Moloi Mustak sábore Cekul Hadis uggúa. Torendilla, torendilla doiyós. Íbar nam dórodde, to tui gusól goijjós né? Eé? Molana Mustak sáfor nam dóijjós de, tui gusól goijjós né? Zenar fua zena. Ei, Molana Mustak sáb hoó de íba, Arkanor zobinor mazé, íbar tarif fúinnos né tui? Tui kiyólla fúnibi? Tui bácar fua báca uggúa. Zenar fua zena uggúa. Tui kiyólla ín fúnibi? Tui no háfes, no damic, ar tui endilla uggúa gó. Eé? Tui ín fúnibi né? Torendilla gór, íbaye, íbar madarasar mazé íbaye no dógola. Íbaye agottú sóge dekíle hoi fare de, Molana Mustak sáb hoó de íbaye, hon fua doiyós óibo, hon cágirid doiyós óibo, doiyós no óibo, ín sini. Aziya íba, íbattún lak lak, házar házar endilla ódode íbar nam Molana Mustak sáb toiyar óiye de. Cekul Hadis toiyar óiye de, mufti toiyar óiye de. Hattú Arkanor zobinor zibá niki Molana Mustak sáb asé, tornán doiyós no, hóbordar gal sóolis, no kiskisais. Ek fúça dó no kiskisais. Kiskisani, osé zodi tui zodi Bangladecór zobinot óite yódda, tor endilla kiskisani, tor fóñçi bútore golai ditam, aññí golai ditam de, ar honikiyé no. Tui aijjó rong deikkós, rongor kuttá no dehós. Ezzone ezzone hoóban. Ei, bera Solimma, zena Solimma, olotor zena. Ziyól loi gúm zoiya. Ki hoódde tui? Eé? Duk gorí no faros? Duk gorí no faille rasta mazé hórat magse na? Mosóidor duarot boiyóre hórat mag. Cúndor oboido hotá hoóde hoi, enka gorór uçá. Eé? Tui soiyar matá óiye de né? Rohingya koumor eén dorodi kiyólla golodde? Zenar fua zena. E bácar fua báca. Sainda farar mazé báca di añára no zani tui? Eé? Sainda farar manúic uddá toré dei fare né? Zenar fua zena. Koume kouló, eçá sudir ze doiyós. Tui ki hoódde? Eé? Engori kiskisai kiskisai. Ar tor bidiyo bana dibo honna? Tor bidiyo bana dibo honna? Tor bidiyo ze bana, te to doiyós. Keéne de? Kiyólla engori de? Doiyósor fua doiyós. Eé? Tor maar fúañti Mok Yuhudi Nosara gúnzaile dua, tor bafottú gas sam no zoilto de endilla gor. Eé? Kuallan saái saái lati mari mari zenar fuain dóre. Keéne de zenar fuain? Tura aijjó foijjonto enka gorór. Eé? Honnán to bala ri faijjó de. Hé, ARSA-r balaror, balaror, ARSA-ttu, ARSA-r fonnanttu balari faijjó de. Ei, ARSA-ye tuáñra dóri faro fán bal no raké. Tuáñra Yuhudi Nosarar fuaindóttu bal táile tók goi, keñs táile tók goi, boñlor tole. Endilla goríyoré, kiyá, íin hamaibólla thiañ no táke de. ARSA-r uggúa sóñçottu sóñço komandar uddúa tuáñra dóri faro fán bal no raké. Foriskar nitti, fresh. Dekíle entu, cúnar sottú suma dito mone hoó fán. Hotá buijjón né? Zenar fua zena. ARSA hodin leça no. Dhoóñr dhoóñr ebbere. Muta muta. Ki hoódde? Ei, tui de honó Arkanor zobinolla ARSA-re ek thiañ no dos. Tui eéngorí kiskis ódde, kiyór waja loiyóre? Tui ki gorí faribí de Arkanor zobinot? Tui hon fathi ba, fathi oloiyódde? Hon balhadari ódde tui? E bera Solimma, tui ki hontú balhari faribí de Arkanor zobinot? Eé? Ho thiañ asé de? Uggúa atiyaror thiañ asé né? Naittar fo naitta. Eé? Ei, tonzim uite salai fare de. Agottún tar nizor dukkór thiañ, bafor dinna thiañ loiyóre, ze niki fathi salai fare, íte fathi giri gorí fare de. Fathir kimot íte buzí fare de. Endilla maiye fuain no fura Arkanor zobinot Gulan Córife biyaiye deri. Gulan Córif ezzone biyaiye de. Ibe ziín niki, zedún niki morot fuain zormo diye, iín beggún jihadi. Ítarar bafor dinna thiañ loi 500 bosór salaiye de ka fathi. Zenar fua zena, Ruáinggaye thiañ diyóre hottóran thiañ diye de. Eé? Ataullar ek dinor cúk tura goijjó né? Endilla cúk felaiyóre nizor koumolla. Gairot asé de tolla, gairot ola morot fua de tolla, gairot bon maincór fua de tolla, aijja Arkanor zobinot dóliyóre eéngorí mehénot gorédde. Tui ki gorí faribí de Arkanor zobinot? 1 gónta tái faribí? 5 minit tái faribí? Uggúa hátiyar kini di faribí? No faribí. Tóu cún cún galoré baijjó de, tor abas ze fúne, ziíne fúne, íine toré sék fela diyan zanós né? Eé? Tottú zodi endilla héçam ola beça táile, úde uggúa hátiyar kiniyóre dahá zai. Uggúa hátiyar kini diyóre dahá zai. Tui uggúa fathi nelaiyóre, 100 maincór bútore uggúa hátiyar di dahá zai. Tui endilla toré zodi, tor maye zodi eéngorí fret gorí zodi biyaiye de zodi óile. Bácar fua báca, íin no faribí. Cún, cún. Eçé muk no daháiyoré, galoré eéngorí kisis ódde kiyólla? Eé? Gal tottú asé, e maincóttu gal nái. Hóbordar. Zena Solimma zí dóra. Sudir boinor hóor al goiya. Tui eénka goror? Zenar fua zena? Eé? ARSA-r ki hoódde tui? ARSA-r maincóre ki hoódde tui? Tui ki bal zanodde? Tui ki seçar bal zanodde re uça? Natanzar fua natanza. Eé? Tui ki? Tui seçar bal né? Eé? Tui seçar bal de né? Tottú tor hotá kiyólla seçalla fúna foredde? Eé? Munafiki goijjé añár baforé dó haçi felok, kotol gorí felok. Munafiki goijjé añár maaré dó kotol gorí felok. Keéne de? E ítara hoóde koumolla ham gorédde. Zene ki sobor gorí fare, íte goré de fathi. Fathi uite tonnán doiyose goré de no. Tui kiyór abas tulodde? Eé? Tor abas loi ki bal háribi de tui? E bal hádari. Uça, bera solon na no, de giyói hodún ekko. Kuttar fua. Ó mare, zenar fua zena ite, enkén goréddiya. E, toré ekkán video ma hoçiya de. Tui añár contact lombor loiyóre eçé Saudi Arob ma házar maincóttu asé. Añár loiyóre contact gorí, toré Saudi Arob ma thiañ gorí dim añí. Añálla ekkán video lamabi de. Añí zendilla hoi endilla. Hotá buzí faijjó né? Yíat tuáñre redouble diyum de añí. Tor ekkán video ma, tor foñsa video inor mazé zendilla thiañ de de, yíat tuáñre redouble diyum de. ARSA gorédde, íin fotta no, íin natanza no. Beggún zomidar ókkol, beggún zomidar ókkol. Yián zanon né? Tuáñrar endilla natanza fúain noó. Hóborodar. Ruáingga báiyain, hotá kessú gorom óileyo, onora Allar waste maf gorí diyo. Ar bidiyo yián fúni zeddúr fare eddúr ciyar goríyore, e kutta solimma, bera solimma, maa dóra, zi dórar, mane boin dórar eçe foóñse fán. Acá gorí de bái, ende beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyore etokkón foijjonto saiyó de yián olla beggúnore añár torfóttu